Hola dentista, no dejes a tu paciente con bruxismo sufriendo sin tratamiento. No sé si lo sabes, pero el bruxismo ya no se considera una parafunción. Cuando hablamos de bruxismo nocturno o bruxismo del sueño, esto está relacionado con la calidad del sueño de tu paciente, que es diferente de un apretamiento diurno, que aún puedes decir que es una parafunción diurna. Ahora, cuando hablamos de bruxismo del sueño, necesito tener mucho más que ajustar contactos, que mejorar la oclusión o entregar una placa oclusal al paciente. ¿Hasta cuándo vas a cerrar los ojos ante esto, enfocándote cada vez más en hacer cursos restaurativos de técnicas, de resinas, de pines, de carillas? Sé que esto es muy importante saber hacer un canal en sesión única y hacer cualquier otra técnica, sí, es importante, pero el bruxismo viene primero. Antes de eso, antes de que mejores técnicamente, necesitas tener una base y comprensión del origen del problema que sufre tu paciente. Existen numerosas evidencias que muestran fracturas, recontaminación endodóntica, problemas de fractura dental y de grieta dental relacionados con el bruxismo. Y puede que no estés viendo esto en tu paciente. Necesitas ser aún más especialista dentro de tu área, aprendiendo sobre bruxismo. Entonces no sirve de nada hacer cursos puntuales de técnica todo el tiempo sin saber sobre bruxismo. ¿Sabes por qué? Vas a tener tus restauraciones fallando, vas a tener problemas con tus procedimientos. Especialista en prótesis, periodoncia, maestra en ciencia de materiales, doctora en dentística y muchos problemas de restauración fallando antes de entender el bruxismo. Entonces quiero que te destaques en tu especialidad a través del entendimiento de que es posible tratar a un paciente con bruxismo. Entonces, si quieres saber más sobre estos contenidos, comienza a seguirme y compártelo con más dentistas.